Iqra 1, Muka Surat 24. Na, za, fa. Na, ra, sha. Ta, a, na. Sa, ma, da. Ka, ra, na. Kha, la, qa. Za, ma, na. Ka, za, ba. Ja, na, da. Ka, na, sa. La, ha, za. Ma, na, na. A, ba, ta, tha. Ja, ha, kha. Da, dha. Ra, za. Sa, sha, sa, da. Ta, za. A, ga. Fa, ka, ka. La, ma, na.